Iyavutha ngumsindo i-ActionSA njengoko ikholelwa kwelokuba i-IEC idlela-indlala. Lo mbhodamo phakathi ku-IEC ne-ActionSA uqale emva kokuba Lekomishoni yonyulo iveze umqulu wethutyana wabavoti oqulathe amagama amaqela ezopolitiko. I-ActionSA yakhalaza njengoko bekukho iLogo yayo kuphela kulo mqulu lingekho igama layo. I-IEC ithi i-ActionSA khange ifune kushwankathela igama layo. I-ActionSA ithi kuba ishwankathela igama layo oku kuza kuphazamisa abavoti bayo. There are three important markers. Their own study done by the HSRC stipulated that a voter notices their political party based on three primary markers, of which the name of the organization or the abbreviation of the organization is important. Now, in our registration papers, we've elected not to abbreviate ActionSA and use the full name ActionSA. We did so also being cognizant of the fact that the requirements for an acronym for the IEC is 8 letters in an acronym. So if you count the number of letters in the name ActionSA, it's 8 letters. Ingcaliso politiko ithi ActionSA inelungelo lokuvutha umsindo. I do think that the IEC is communicating very badly on this issue, given the number of issues that have arisen. Of course, if you are ActionSA, you can start now thinking there must be a conspiracy at play against you. Kusenjalo kwingxelo ekhutshwe i-IEC ithi ngethuba i-ActionSA ibhalisa njengombutho yakhetha ukungalishwankatheli igama layo. I-IEC ithi ayidlela indlala i-ActionSA ilandela nje imigaqo. Nangona kunjalo kacaci kuba lo mba uzokuchotshelwa kuyiphi inkundla.